Amen. Niyati ke bazalwane, siqale kamnandzi ngengoma lengiyithanda ngenhlitiyo yami, lengitabe ngikhuluma ngayo namuhla. Ngitabe ngikhuluma ngendzaba yekuthwala siphambano. Siqale kamnandi: thwala isiphambano sakho ngamandla akhe kuphela. Yabo, thwala isiphambano sakho ngemandla akhe kuphela, ngoba nguye loyokuqinisa kule ndlela. Nkosi enqoba zintwathu, sithwalise siphambano. Ngiyo le nkosi letasethwalisa, iphinde isiphe kuba nayo ekhaya. We have just read here from the Psalms, Psalms 115 from verse 1. Then from the book of the prophet Joel, we have read from verse on chapter 3 from verse 9 to 21. Then in the gospel according to St. Matthew, we have read in chapter 16 verses 21 to 28. So we are going to take roots in the gospel according to St. Matthew. Let's pray. God Almighty, our Heavenly Father, continue to stay with us and to shine your light upon us and to make your message, Lord, run throughout the world. In Jesus' name we pray. Amen. Lala sifunda khona abazalwane, iyangithinta lendzaba yale gospel yaMatthew. Ingithinta ekuqaleni, sithitena singena kulo chapter 16. Ngakhuluma ngathi le chapter itakwembula kwekuthi Jesu ungubani nokwekuthi utele kutokwendani. Ungubani, utele kutokwendani. Namuhla sesiyayigojela le chapter yaka 16, but kubalula nje just some few things from this chapter. Sibona Jesu ubhekana nebaFarisi, ubhekana nebaSadusi. Jesu ubatshela ngqo emehlweni kwekuthi nine nibabi, nina nesitukulwane lesiphingako, situkulwane lesifuna emasayini, ngeke size siwabone ngaphandle kwaleli laJona. Sibona Jesu uyewena, uhamba nebafundi bakhe. Azahamba nebafundi bakhe, uthi Jesu: "Qaphelani imbiliso yebaFarisi." Bafundi bathi: "Awu, usho ngoba uthi sinkwa yini? Sikhohlwe sinkwa." Kanti Jesu bekakhuluma ngemfundiso lengemanga yekuduka yebatentisi kanye nebaSadusi, noma batentisi netishaya mthetho. Uyabacacisela Jesu, uya-unpacka. Nakaceda ku-unpacka Jesu, ngoba bekabonile Jesu ukuthi labafundi bakhe banenkinga ye-ignorance, ye-unbelief, ye-forgetfulness, then uyabathatha uyoba nabo lapha eGalile. Ndithe it was about 25 miles drive or 46 kilometers. Waya khona in a solitary place, endaweni lelihlane labantu abakhona bobo bodwa nebafundi bakhe, abese uyabekhamela, abese uyabavula emehlo engqondo kude abantu abaphithitelako, aqondane nabo ngqo. Yini isizathu salokho? Uma ngabe sikule chapter le, isitshela ukuthi it's just a month in between kwekuthi Jesu ahambe awushiye lo mhlaba. Ngakho ufuna kuwushiya noma ashiye abafundi bakhe ba well versed kwekuthi. Indzaba yembuso waNkulunkulu. So he took them aside just for a personal training and personal growth. Ufika laphana eCaesarea Philippi la khona ngithe kwakune God pen banelithempeli lakhe lelikhulu. Kwakuyindzawo lenhle, inemadwala nemanti, kunema-waterfalls, kwakunetithixo letiningi. Wafika Jesu wabuta abafundi bakhe wathi, "Bantu bathi ngubani?" Baphendula, "UJohane, ungu-Elijah, unguJeremiah, lomnye wabaprofethi." Why ngishito ngathi Johane was a preacher of repentance, bekashumayela ukuthi bantu abaphenduke, bashiye tono tabo, bakholwe tindzaba letinhle. Elijah bekungumuntu naye bekadume ngemimangaliso bekayenta asenta umsebenzi waNkulunkulu. Jeremiah adume ngokuletha live laNkulunkulu njengalabanye abaprofethi. Kodwa ingqikithi le common factor lapha kwekuthi bonke they were the reformer of the nation, ngoba umhlaba wawonakele kusukela emakhosini, kusukela etikhulwini telithempeli kuyophuma phansi. So-ke beta batomemetela ukuthi bantu ababuyele endzaweni yabo leNkulunkulu abamisele yona. And these people, they were fearless. They were not intimidated by the status quo of the time. Bebabhekana netimo ngqo, head on collision. NaJesu ubhekene nabo ngqo, wathi, "Nine batentisi, nine situkulwane lesibi, nine situkulwane lesiphingako." Atshela abafundisi betenkolo, atshela the very respected people of the time. And then basho ke lokho, wazothi Jesu, "Nine nithi ngingubani?" Peter wathola sembulo from God, angadi ukuthi sothola sembulo engakasithandazeli. He didn't pray for the revelation. He didn't fast for the revelation, but God wathola ukuthi the mind was googling, the mind was saying, "But really, who is this man?" Ngoba tinkute tiyahamba, labangaboni bayabona, labalambile bawondliwe, labafile bayavuswa, labahluphekile, lababoshiwe. Ngubani? uNkulunkulu uvulela ingqondo lenjalo, ngiyo ingqondo layembulelako, ingqondo leyilambele funa kwathi ukuthi lokho kwente kanjani yaNkulunkulu. Wasoyamembulela wathi, "Lo uMesaya, Kristu, indodana yaNkulunkulu ophilayo." Wathi Jesu, "Peter, lokho kwembulelwa ingadi nenyama," ngoba lo Messiah meant the world redeemer. Number two, the hope of Israel. Living God meant you are God himself. Wena uNkulunkulu ophilayo lo ongafanele thina. Waseke Jesu soyabayala ukuthi abangatsheli muntu. So ke namuhla, abazalwane, singena ke kule ngqingwana lebuhlungu empeleni. Thi Jesu uyatembula ke manje, ubatshela ukuthi yena ungubani. Jesus is now revealing himself to say who he is. Uyabona, nisalungiselela lenkonzo yanamhla kusihlwa, kufikela ukuthi we never come to a point la khona sithi sesiyamazi. Kunzima ngoba he is a God who continuously revealing himself. I remember when we were still at court, there was this thing says, some they ask. ask, what is Christianity? What is in it? So we ended up saying Christianity is like an onion made out of layers. You remove this layer, you remove this layer, you remove this layer, you remove this layer, you end up left with nothing. So in other words, kusho ukuthi inkolo yamaKristu yakhiwa ngamaleya ukuthi ize ibe ngaka noma ibe ngakanani yileya after ileya ye-revelation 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 Lokho ukuthi kuhamba naye ngiko lolo kwenta ukuthi uyathi bengingakakuboni angikwati lo awufiki nawuhamba naKristu ekwehluleleni labanye abantu kwakuthi abakamboni ngoba nawe usengamboni lolo ukubonile selibhadlela itolo ufuna umbone kabusha. You need to see him afresh. Haleluya. Bafuthi ke bebacabanga ukuthi sebayamqonda, sebayamati ukuthi ungubani. Lapha soya soyakwembula ke Jesu uthi indvodzana yemuntu kufanele iye eJerusalema. Lapha eJerusalema la iya khona iyawuhlushwa tibonza telibandla nebapristi labakhona nebafundisi bemthetho. Uthi ke Jesu utawubulawa kodwa ngelanga lesithathu utawuvuka. Uyabona lokhu kubafundi baJesu kweta njengesingqimi ikushaye kungathi kuhamba umphefumulo ungathi ufile. The redeemer of the whole world, the hope of Israel, God himself, the living God, now is going to be, is going to suffer, is going to be killed. Kanjani? Akuvumi lo. Uyabona kufanele nembiko ufike nje uthi sibantwanyana kasekho. Kucishe kuma inhliziyo uthini? Ugule nini? Ungacishe umfake esibhakela wena lo okhulumayo. Uthi wakhuluma emanga la, umfisela kufa. Bantu abakufuni kufa. Wakhuluma ngekufa umuntu kuthi akabulale manje. Uthi Jesu indodana yemuntu lokufanele ukuthi kwenteke kuwe. Lapha Jesu ukhuluma nebantu lase bathinte bayam-understanda ukuthi ungubani, unguMesiya. But their understanding was very shallow, was not so deep in a way kwakuthi bebamqondisisa kahle, bebaqonda ingxenye. Kwasho umhlabeleli waseshesha athi thina sibona ingxenye yesiyikhona yempi, sibona ingxenye, kodwa wena baba uyati ukwati konke kwakuthi yini lesitawubhekana nayo. So-ke yinto bebengakayibheki ukuthi beve ngamesiya lohluphekako, ngamasiya lofako, ngamasiya lotokuthiwa utawuvuka. Hhayi, it was not part of the agenda for the day. So lokhu kubuhlungu kwekuthi Isaiah chapter 53 beka kukhulumile lo, he predicted it Isaiah kwekuthi naku lokutakwenteka. Ayikhuluma prophesy Isaiah kungakenteki. Mawufunda kusukela kuverse 3 uthi yadzelelwa yalingwa abantu umuntu wetinsizi le labeka tayele kuhlupheka njengemuntu bantu labangamfuni kumbuka yadzelelwa asizange sishaye mkhuba impela yabethwala buthakathaka bethu yatetshata netinhlungu tethu nokho thina sayithatha ngekuthi ishaywe nguNkulunkulu yamukulwa nguye yahlushwa kodwa yagwazwa. Ngenxa yetiphaphuko tethu, yafihlitwa ngenxa yekona kwethu. Sijeziso saba setikwayo kuze thine sibe nekuthula, ngemanxeba emivimbo yayo saphiliswa thine. Thine sonke sedukile njengetimvu, nguloyo naloyo utihambela ngendlela yakhe. Simakadze uwayethwesa kona kwethu sonke. Yaqindetelwa, yahlushwa, kodwa ayizange iwuvule umlomo wayo. Yaba njengelizinyane lemvu liyawuhlaliswa ekuhlatshweni, nanjengemvu lebinzile embi kwebaholi bayo, nayo ayizange iwuvule umlomo wayo. Yaboshwa, yalahlwa ngelicala, yesuswa. Ngubani nje wesitukulwane sayo labenaka ukuthi yanqunywa eveni lalabaphilako, yashaywa ngenxa yesono sebantu bami? Babeka lithuna layo nalababi, yaba kanye nalabanjingile ekufeni kwayo. Nokho yayingazange yente budlova, nemacebo abengekho emlonyeni wayo. Simakadze utsi, nokho kwaba yintsandvo yaSimakadze kutsi ayinyathele, ayente ihlupheke, noma Simakadze enta kuphila kwayo kwaba ngumhlatshelo weliqala, iyawubona situkulwane sayo, yandzise nemalanga ekuphila kwayo. Intsandvo yaSimakadze iyawuphumelela ngesandla sayo. Emva kwekuhlupheka kwemphefumulo wayo, iyawukubona kukhanya kwekuphila, yeneliswe ngelwati lwayo. Inceku yami ilungele, iyawukwenta labanyenti bemukeleke kuNkulunkulu kutsi balungile, njengobe yetfwele tiphambuko tabo. Ngako-ke ngiyawuyinika sabelo emkhatsini walabakhulu, iyawukwehlukanisa impango nalabanemandla, ngobe yathululela kuphila kwayo ekufeni, yabalwa kanye netoni, ngobe yethwala toni talabanyenti, yancusela toni. Uyabona ke, lana kuyavela lokhu lokwamangalisa abafundi, kwakuthi angeke Mesaya ahlupheke ngetinhlupheko letinyenti, angeke Mesaya abulawe, angeke kwenteke kuwe lokhu Jesu. Lokhu ngulokusikhombisa ngalokusobala kwekuthi bafundzi baJesu, noma ahleli nabo, wabekhamela, wenta tonke tintfo, kodwa still they were ruled by ignorance and unbelief of the scriptures, huh? Ngiyaye ngithi uma ngabe ngingena noma ngikuphi ukuthi iqheme lengena kito la kufanele ngi-advise khona, angeke ngi-advise ngingadi kwekuthi imigomo nemibandzela yaloku lento yokukhuluma ihamba kanjani. Nakunema-constitutions, kunema-bylaws, kunani, anginikwe so that I will advise accordingly. Bafundi baJesu bafuna kuyo-advisa Jesu, bafuna ukukhuluma naJesu, bangati kwekuthi what is in the constitution according to Isaiah. Uthi Isaiah yahlushwa, yadzelelwa, yathathwa, kuthiwa yaliwa nguNkulunkulu. uNkulunkulu uqobo layo lwakhe wayihlifita. Lokhu lokubethusako, bethusa ukuthi abakafundi imibhalo. Uyabona, thina bantu benkolo bekufanele ukuthi indzaba yethu naJesu ibe indzaba leyiphathekako, ukuthi we are the people of the word, we are full of God's word in us. Silifundile, ligcwele. We are saturated, we are soaked by the word of God. In such a way kwekuthi. Letilo uthi is a must that I die, is a must that I resurrect, is a must. Fanele, there is no other way. You see, if you are from Eswatini and you want to cross over, it is a must that you must have a document. It's either a passport or a traveling document. You must have it. So ke lana siyabona ukuthi kunaleyo nkinga lekhona. Kwakuyimust ukuthi Jesu ahlupheke, afe, abuye avuke. There are two factors of the must. Number one, it was because of our sins. Jesus, he suffered not for his sins, but our sins. Number two, it was for the love of God. Jesus, he suffered because of God's love. Kukhona abantu labantu labathi bayathandwa, bahlele ethandweni, ufuna umuntu abesoloko aphethwe ngetray, abesoloko abanjwe ngetandla tema-gloves, kuba njani. It was a must that Jesus must undergo suffering. It was a must that Jesus must be killed. He must not die of natural death. It was a must. It was a must. Luthando lwaNkulunkulu luhambisana nejustice. It was a must. So sibona kuJesu tono tethu tiseti kwakhe. Sibona kuJesu luthando lwaNkulunkulu luphelelisiwe in his suffering, in his death. The love of God was perfected. Oh, hallelujah. And lapha le must lekukhulunywa ngayo, it is not an unqualified determination or neither no heroic. Yes, he was actually, Jesus qualified by our sins to die. Sin is equal to death before God. Jesus, indeed, he died not as a hero. Kulaba babona kwekuthi ubuthakathaka nami uyafa, but liqiniso lithi Jesus, he died a hero and he resurrected a hero. He is living a hero life, is heroic. Uyiqhawe uYesu, uphila uliqhawe lamaqhawe, ukunqobile ukufa. Yabona ke, masikhuluma lapha ngalaba labahlangana le Sanhedrin noma lelibandla lexoxo, sikhuluma ngema elders, sikhuluma ngeba high priest, sikhulume ngetishaya mthetho, the scribes. Lokhu kucishe kufane nalapha ebandleni lami masikhuluma ngelibandla le-church, sikhuluma ngembishophu, sikhuluma ngabo-archdeacon, sikhuluma ngabo-canon. That's the highest court la kaJuda. It was the highest court. Nawulahlwe ngilo kude, awuyuphinde uyenzawo, so hamba ke umuntu uyaphila kuphi kuphi, kodwa nje nawulahlwe ngilaba muthi indlela yakho iqonde le ekufeni. So lana siyabona ukuthi uNkulunkulu wahlanganisa ichapter yangaleso sikhathi, lixoxo langaleso sikhathi, wahlanganisa abantu bangaleso sikhathi. Betenkolo bahlanganela into yinye yekutobulala Jesu. It was a must. It was a must. So siyabona ke lapha ukuthi Jesu uthi kufanele aye eJerusalem. Utawubulawa kodwa ngelanga lesithathu utawubese uyavuswa ekufeni. Lokhu akuzange kwabehlela kahle hle labafundi baJesu. Kunento ke lengimangalisile la. Kwawu Jesu nakakhuluma lamagama la. The angel or the angels were right there. When Jesus says the Son of Man must go up to Jerusalem and suffer many things and be rejected by the Sanhedrin and be executed on the cross. The angels were there. And Jesus says, siyawubuya sizohlangana khona lapha eGalile. Lokhu namntu azoba ingoma eGalile. Kwakungesingoma ngaleso sikhathi. Jesu wakhuluma ukuthi sitawubuya sizohlangana la. The angels bekakhona boPeter nabaphinzilitana naJesu nakwenteka konke letinto. The angels were there taking each and every word seriously. Lokhu sikubona Jesu nakavuka efeni lapha kuLuke chapter 24 verse 6 kuya 8 uthi njengoba washo kwekuthi niyohlangana eGalile sowuvukile unendulele kuya eGalile. Ngifuna ukuyigcizelela leyo ukuthi in every given situation of your life there is the angels of God around you. Noma abantu bayakuhleba, noma abantu bayakuthakatha, noma abantu bayakugebenga, noma abantu bakucekela phansi, there is always the unseen angel of God. Kute umuntu lakwenta athi lokhu ngikwenta mina purely, kute longibonako, kute yebo lokubonako inyama, but the angels are there and they don't forget. Athi kuLuka chapter 24 verse 6 kuya 8 njengoba washo niyohlangana eGalile. Sibona Peter ke lapha uyavela udonsela Jesu ngesese uyamrebuka kwekuthi letinto leti uNkulunkulu akusite tize tingenteki kuwe. Ukhuluma ngesibindi Peter, ukhuluma ngokudethemba, ukhuluma naJesu kwekuthi letinto leti atingenteki kuwe. Uma ngabe kutawuba nje ingcono ungaye eJerusalema. Ululeka Jesu, ululekwa ngubani? Peter. Peter lo njani? Lo ongakamfundi Isaiah chapter 53 verse 3 to 12 lengisanda kumfunda nyalo, ngoba kukabi kuyoluleka umuntu ungati lutho. Yimbi lento yokujaka kuba ngumeluleki loyimpumputhe. Kwakona lokhu laka wakukhuluma ukuthi wena uyindodana yaNkulunkulu lephila kuMesaya, ukhulume Jesu wathi Peter lokho kuveli kuwe, kuvela kubabe. Peter bekangathi kwakuthi uNkulunkulu somnikete emagama. So ufuna kuba confident ethi kwaJesu. You always test tinto takho kuthishela wakho. Kwakuthi uyathi bengidadisha ku-internet yami engiguglisha lokhu nalokhu ngakhanza lokhu ingabe kungiko yini ubute kuthishela. Hayi ukuthi wena sothi ufundisa thishela. Teacher is a qualified person. Huh? Jesus was a qualified God in a human body. So, Peter, like I've said, so umvumile uthi Jesu uMessiah nako lokwamnika isibindi kweqala kwesibili kwekuthi Jesu umcomplimentile ukuthi eh lokhu lokushito Peter. Sokwembulelwa uNkulunkulu sengishito. Jesu utshela Peter ukuthi noma utshela abafundi bakhe ukuthi hey, kunento letako kuhlupheka, kufa nekuvuka. Peter uva lokho lelinye point. Peter uva ngathi yena akusi right lokho ukuthi Jesu ayokufa ngalendlela lena, akusiko lokufunwa uNkulunkulu. Jesu akakalalele yena Peter atokweluleka Jesu, and ukhuluma njengemuntu one authority over Jesus kani so ibatlele. Peter wathi asaqala nje arebuke Jesu, uthi when Peter begins wasuyamjuba Jesu, wathi angingamyeke aqhubeke nemanga, angivele ngimjube khona la angakanzi. Jesu wavele wakhutha Sathane. Wathi Jesu lapha la sifunde khona, wathi Jesu kuPeter, "Suka kimi, Sathane." Jesu waguquka wathi kuPetro, "Suka kimi, Sathane, usikamede kimi, ngoba awukuboni lokhu kwaNkulunkulu kodwa ubona lokhu kwebantu." Washo Jesu wamkhatha masinyane, warebuka Sathane. Lapha ke siyabona ukuthi umuntu, ngalamanye amagama, kumqoka ukuthi ungabi overconfident ethi kwaNkulunkulu noma ethi kwelivi laNkulunkulu. Into lesiyentako thina kufanele ukuthi konke lesikwentako sikuthathise around the word of God. So Peter was overconfident ngoba bekake watshelwa ukuthi uve kuJesu, uve kuNkulunkulu, kodwa nyalo lokhu lakwentako akasabuyelanga ukuthi ye Jesu uyathi ngiva nawe, and Jesu akazange wangathitha, wavele wakhutha Sathane. Lokhu lakusho Peter, like I've said, bekungalayini na Isaiah chapter 53 verse 3 to 12. Lokhu lakusho Peter kwakucontradicta noma kwakuphambana nemandla akamoya noma nemagunya akamoya lebekakhona lapho. Uyabona nje lamhlosheni nakuthiwa kukhona lonemagunya loniketiwe ilayisensi yokutokwenta umsebenzi, waniketwa kwentiwa imithandazo ngulo umfundisi Zungu, kwakuthi you are now the rector of Mhlosheni Parish, lofaka phakathi Hawane, Mhlosheni, Ngaba, Nyokane, Kangakhulu ekufikeni kude lomunye la lonemandla ngetulu kwami ngaphandle kwa-archdeacon, umbhishophi, archbishop siyethu lo la ungaphansi kwala authority, kwaphansi kwale umbrella. So bonke abafundi baJesu bebaphansi kwale umbrella lokuthi bafunze kangakanani, badzala kangakanani, bathi kangakanani. Kungako bantu ngibasusa onke malanga umuntu, "Hawu mntanami," ngithi, "Ye wena, ngisimntwanakho mina, angikatsheli kutoba ngumntwana. I'm your spiritual father. Don't look at me ungitshela ukuthi ngumntwanakho." Bantu abakho bashiyele ekhaya nangabe azange kupha uNkulunkulu bantwana, bazange kupha, hambe ugonela mina ukuthi ngumntwanakho. I'm your father here. Iyahlupha le nto ngoba ubathatha ungathi bayadlala bona. Abantu babona umntwanabo, umuntu uyagula, umuntu usetimeni, fanele ngabe mina ngirelease a certain order of authority upon impilo yakhe. Yena ubuka umntwanakhe noma ubuka lesilefu, abona imbhuti yakhe leyamlahlekela nayitohlatshwa ngakhisimusi. Hayi khona, uthi Jesu, "Get behind me." Jesu ulayela Peter indlela, indzawo yakhe. Uthi, "Peter, you are not, you are never over me. Peter, you are never in front of me. Your place is behind me. Follow me, Peter." As a leader, we are to follow our leaders. We are not to go up front our leaders. Nasilapha siphansi lapha engaba siphansi kwemntwana nkosi, umntwana nkosi Chief Mnisi. Angeke ute lapha ubese wena sowubeka imithi, sowenta yini, angathi umntwana nkosi. You cannot lead umntwana nkosi. Hallelujah. So uthi Jesu, your place is behind me. Akusiyo ukuthi ude lapha uthi utongibonisa utokwentani wente ini ini. And lapha Sathane bekalwa neliqebo laNkulunkulu. Uyabona Sathane uke alwe neqebo laNkulunkulu ingathi kuvela buhlungu. Ingathi lento lena ingeke yenteka kuwe. Wara wara wara. Esathane atshengise ngathi unenhlitiyo, uneluvelo nawe. Kanti Sathane uphambana neqebo laNkulunkulu. Labaningi bashiya imisebenzi. Hayi mina bayangihlupha lapha emsebenzini, abangipromote kunjani njani. Labanye bashiya emakhaya. Hey le ndoda itangibulala, lo mfati utangibulala, lo mntana wami lona akanangqondo utangibulala. Lalela la. Ngusathane wonke lo lokushisa indzawo yakho ngoba umshumayeli uthi uma ngabe umoya lulaka lwembusi lukuvukela hlala ungayishiyi indzawo yakho. Labantu labashiya tindzawo tabo belulekwa nguSathane. Sathane njengoba eluleka Jesu, wathi Jesu ungayi eJerusalem, wathi Jesu get behind me Satan. Labanye abantu ngenxa yokufunza kakhulu, imfundo yabo iguquka ibe nguSathane kubo. Ngoba babese bafuna kucabangela uNkulunkulu, bafuna kwentela uNkulunkulu tinto ngale ndlela labafunde ngayo. Bacabanga ukuthi indaba yokukholwa uNkulunkulu yindaba yema-intellectuals. No, it's not about intellectual kukholwa nguNkulunkulu. It's about your commitment. It's about your giving yourself. Uthi Jesu, whoever wants to follow me must deny self and pick up the cross and follow me. Hallelujah. Sengifuna ukuphetha kumbe ngento engayihamba kahle ngifike emaphethelweni. Uthi Jesu, you deny yourself. Not self denial. Kwawuthi hayi mina ngeke ngize ngikuhle lokhu ngoba kutangintela imfica yami ngeke ngikuhle lokhu ngoba khona no. You deny yourself. To deny yourself it means you are no longer living but Christ lives in you. You become people centered. You become Christ centered. That's what we call being denying yourself. And you pick up the cross. It's an unrelenting journey. Once wathola isiphambano, kusho ukuthi liqala lakho litekiwe, iyaphela indzaba yakho, ulahliwe. Sewufike la khona ufuna uyobulawa, uyokufa kufa lokubuhlungu, kufa lokuthatha isikhathi, kufa kwehlazo. Everybody will look at you and see you dying. EmaKristu kahle kahle bantu labalahlwe liqala bathatha indzawo yokuthi sengithweleke manje lento leyongibulala ngenxa yeqala lami. Sibekwe amacala onke malanga. Lesiya sikhathi sikhulunyelwe manga into lengingazange ngiyente. Lesiya sikhathi abantu bangibuke nje umuntu anginhlanga la ngeliso lakhe athi ha ha ngiyakhumbula nangifika kule parish lena lomnye make angibuka nje wathi ngiyamesaba mina lo mfundisi. Ngithi mina hayi bo ungesabani? Uthi nje hayi ngivale indlela akhuluma ngayo ungathi unelulaka ungathi unelulaka lo mfundisi. Hawu yena bakithi bantu nje bake bakubuke umuntu athi angakubuka futhi into lebuhlungu emhlabeni ngesikhathi umele amaqiniso ukhuluma amaqiniso bantu bakubuka bakwenyama bathi halo utenta ngcwele ngcwele phela. Huh? Carrying the cross was an unrelenting journey. It was a one-way ticket, not a roundabout. Thwala isiphambano sakho usho ukuthi ungenela le ndlela uyahamba uya kuyokufa. Kahle kahle kuphila kwethu thina maKristu kungumusa a day after day. It is grace because it's like you are walking down a dead road. Nawedlulile kuleli hour wangafa, praise God. Wangena kobusuku wangafa, praise God. Wavuka kusasa ungakafi, praise God. Ngoba kahle kahle wena kwakufanele ngabe kuphele ngawe. are very much equipping and may God bless you all. Amen and amen. Siyabonga. Siyabonga babe kulesikhathi egameni likaJesu. Sibonga uNkulunkulu.